Azul fell-awen srid seg le jardin de thé di taddart Iwaquran anda llant akk tquqac-agi lɛali. Le jardin de thé neɣ lqahwa n tlawin akken s-qqaren, d timlilit n lxalat irkul dagi ɣer tẓidanin d lekruki, lmeqruṭ n zik, qelb lluz, lmeqruṭ n tamment neɣ mɛessel, lesfenǧ, lgaṭu n zik n ccakula, lgaṭu n la confiture, akk tiẓidanin tebɣam llant di lqahwa n tlawin. Ala beɛda mi d-mlalent akka tsekkurin n tzimit, ad sent-iniɣ azul fell-akent. Azul. D acu d taɣect ara d-awin? Neɣni, agi tebɣa Nuṛya. Uqbel kan ad d-awi xalti Newwara tizlit-agi, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tarbaɛt-agi n tsekkurin n tzimit d tarbaɛt n lxalat n taddart Iwaquren, xeddment urar lxalat. Timeɣriwin ssawalen-asent-d mačči di taddart Iwaquren kan, ffɣent i taddart akkin, ssawalen-asent si myal tamnaḍt i wakken ad cebbḥent timeɣriwin-nsen s leɣna traditionnel neɣ s wurar n lxalat. Ɣur-m ihi awal, xalti Newwara, ad tebdumt? Ad nebdu.